Добрый вечер. В прямом эфире программа «Новости». В студии Сайхан Цинсаев. И сегодня в выпуске. На какой стадии работа по профилактике экстремизма и наркомании? Далла хастам беш, хьал дика ду вай дона. Массо а агӀор дона, ларда дона, къахьега деза вай. Шух зависит деш ду. Рамзан Кадыров встретился с сотрудниками МВД республики. Долгожданное событие для детей и их родителей. Красиво, очень удобно, со всеми удобствами. В Грозном сегодня заработал ещё один детский сад. Победа с рекордным количеством голосов. Амруди Эдельгериев избран президентом Федерации дзюдо СКФО. Вай махкахь дона, пример хӀоттийна вай регион. Гайта, гайтина. В гостях у дзюдоистов побывал Рамзан Кадыров. Звёзды мирового спорта в столице республики. Тхуна чӀогӀа пайда бу-кх цара гайтачу пекъа церан, каждый церан приём. Бойцы «Беркута» берут уроки у лучших спортсменов Бразилии. Каждую пятницу верующие собираются в едином джамаате, чтобы исполнить свой религиозный долг. Все мирские дела принято начинать только после совершения праздничной молитвы. Коллективный намаз — это ещё и возможность встретиться с братьями по вере, укрепить родственные и дружеские связи. С совершения рузба-намаза начал свой рабочий день и Рамзан Кадыров. В окружении своих соратников и известных алимов глава республики прибыл в мечеть имени Хамзата, дяди пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. Магомед Саралиев в своей проповеди рассказал верующим о жизни пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, и его близких сподвижниках. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаваьллачул тӀаьхьа, окху латта букъа тӀехь уггар сийлахь болу нах пайхамар асхьабаш хилла, уггар чӀогӀа Делах кхеташнаш пайхамар асхьабаш хилла, уггар майранаш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш хилла, уггар чӀогӀа хӀара Делан дин дӀахӀоттош, пайхамарца цхьаьна болуш а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дӀаваьллачул тӀаьхьа накъосталла динарш а пайхамар асхьабаш хилла. Оцу асхьабана уьш реза ца хилла болу. Тахана хӀун хилафат кхуллур ю цара, тахана хӀун пачхьалкхе кхуллур ю цара, тахана хӀун Делан дин лакхдоккхур ду цара, жа санна, даьхни санна нах бойу цара, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца магийчу агӀор дийна болчохь нах багабо цара, Элчан шариӀат лакхдоккхуш бу шаьш бохуш. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, имам Ахьмада, Абу Давуда, Насаис кхаа мо дийцина хьадис ду и, Ибн МасӀуда дийцира аьлла, Дела реза хуьлда цунна, цхьана дийнахь шаьш хьадогӀуш, зингатий юрт, зингатий бен бара хьуна багийна боху. Тхан зингат вай хийла тидам ца беш, хийла тӀе ког боккхий бекха вай зингат, оккхул жима зингат ду иза, амма пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а Ӏаламах къинхетам беш АллахӀ Дала ваийтина вара и. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и сурт хьегча, оьгӀазгӀо хӀара боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يعذب بعذاب الله إلا الله». Делан Ӏазапаца Ӏазап дийр ма дац АллахӀ Дала бен. И хӀун бохург ду? Къематдийнахь Дала керста нахана, Ӏеса нахана кечдина Ӏазап сенца ду? ЦӀарца ду. Дуьнен чохь цӀарца Ӏазап дар АллахӀ Дала вайна магийна дац шуна, элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Ӏазап ду шуна иза аьлла. Цу кеппара харцо йийцуш, цу кеппара харц сурт бусалба дин ду яра бохуш, бусалба дин эрча доккхуш, бусалба дин сийсаз доккхуш нах бу уьш, бусалба дин АллахӀ Дала лакхдаьккхина ду, АллахӀ Дала лардийр долуш ду, АллахӀ Дала лардина а ду. По завершении проповеди имама прозвучала икама, призыв на молитву. Верующие выстроились в ряды и совершили джума-намаз. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. الله أكبر. Молитва завершилась многократным восхвалением Всевышнего, обрядами тасбих и вирд. Одним из наиболее стабильных субъектов страны является Чеченская Республика, но задача правоохранителей не только сохранить показатели, но и улучшить их. Об этом на совещании с сотрудниками МВД говорил Рамзан Кадыров. Глава региона затронул работу всех силовых подразделений. Подробности встречи в материале Ясмины Гацаевой. Число аварий и преступлений в республике в последнее время заметно снизилось. На встрече с руководителями силовых структур Кадыров отметил, общую ситуацию можно назвать лучшей в стране по всем направлениям. Вай махкахь дона, вай тӀам бох, болар бох бахьана долуш дона, даже цхьайолу преступлениеш тӀехь лагӀъелла вай дона, РОВД-ш хьалуш волу данныйш МВД дона, преступлениеш тӀехь дона, и цу хӀу гойту аьлча, вай более болуш болу болх населениеций, болх барий, тӀаккха военныйчара дона, гражданскийчара совместно дона, разъяснительные, профилактические мероприятия бахьана долуш, результат чу уже некъа тӀехь дона, авария хир и дона, и кегий дона, преступлениеш хир уьш дона. Цундела дона, тахана вай мелла дона, вай ваьш нислуш, Вайна нийсдерг дуьйцуш, вай дӀа нийсдерг дуьйцуш дона, болх беш бу ас дона. ТӀаккха вай кхоьллина секторшкахь дона, уже хӀинца дона, и шаьш хӀоттийна бу руководитель секторш, тӀаккха цигахь болуш болу дона, къамел деш болчу нахаца дона, тӀаккха юкъа болуш болу, штаб юкъа болуш болу наха дона, хӀинца шаьш хӀун дан деза хӀинца? ХӀинца уже, ну, шаьш тӀехь хьекъа, мел дийцарх хи таг дона ахь. Любой ахь деш долу, ахь дийцарх дона, ша хуьлу, ахь ша и таг хьалаьцна, ша и дан волавелча, цуьнан уже результат кхин хуьлу дац дона. Цундела тахана аша шаьш дона, кхета а кхетта дона, вай дуьйцуш долчунна дӀакхайкхина долуш долу ман. Шу болх бан дуьйладелла, цунах дона, вайна уже результат шу гуш дац. Однако хорошие результаты не повод расслабляться, уверен глава Чечни. Необходимо усилить работу с населением, в частности с молодёжью, которая за пределами региона ведёт себя недостойно, забывая о национальных традициях. Хьуьнан чохь йолу хӀума вайна страшно яц дона. Йоьдале шо, масех хӀума беат, уьш ца елуш хӀума яц хир яц дона. Тахана вай хӀо юкъахь, вай юкъахь лелаш болу нах, гал бохуш болу нах буй? Молодёжь дона, гал йоккхуш, и молодёжь дона тахана Сири ван вал со, хӀун яздинче ван вал со, бохуш, буьйлабеллийша болу нах, тахана молодёжь гал йоккхуш ю. В первую очередь и гал ялар дона, наркомани, хьалхам дона, террорист дона, ша дона, идеологический дона, гал воккхуш вара хӀинца дона, молла меллаг, хьераваьллаг, вай ма хаьара дона, разный дона, муьлхха таблеткаш, хӀумаш, ца хӀуза дона, психически таг гал воккхуш цара дона. А дукха хьаваьлла, хьалаьцна хьаваьллаг дона, муха хуьлуш дац дона, могуш воцуш хуьлуш дац дона. Могуш воцуш муха хуьлуш, психически могуш воцуш хуьлуш, цо дона, цхьа а болх дона, цо бен бац цхьа зомби санна дона, цхьа дуьхьал хила везаш ву дац дона. А ши дӀадуьйцуш дерг цо абсолютно хьалоцуш дац дона. Ши дӀадуьйцуш дерг цо абсолютно хьалоцуш дац, хьалоцуш ца хилча цо дона, иза дона, а ши дӀа аьлла нийса дерг аьлча наркоман хӀума йоцу, наркоман лечить дича, къамел дича. А шена хӀуьттаренна аьлла дера, моьтту цунна. А шена хӀуьттаренна аьлла дера моьттуш волу наркоман дона, могуш воцуш стаг ма вай дац дона. А вай тахана 12 стаг дона, хьаваьлла дона, дӀавахийна дона, тӀаьхьа кегий нах бу хаза-бала бохкуш. Мерачу хӀума тоьхна, хӀун яздина тоьхна, Пятигорскехь, вай молодёжь дона, в Ставропольский крае болчу министрций дона, ала аьлла, вай цигара молодёжь дона, клубаш чу луьйлалле, молодёжь цӀе яла еза хир сон. Соьмаш йоьхуш дона, и нохчий хилча дӀа а яхана дона, пайда боцу осаламаш цара лелор дац хир. Цара дона, и лелош долу и препараташ юй цара молуш долу, цара дона, гал бохий, пайда боцчу бохий, 100 рублей лума, 500 рублей лума, со дӀавахийтахь, со хьаваийтахь, бохуш хуьлуш бу дац дона. ХӀинца цхьа нагӀост яздина соьга дац дона, делахь шена ша а доьшуш вара, шена хӀокхахь дерг нохча лелош ма юьхьӀаьржа хӀиттина дона. Уьш нохчий яц, уьш нохчий мотт буьйцуш хӀумаш ю уьш дац. Цундела совместно хьажа дона, цигахь МВД-ций дона, вайна дӀа а бахийтина уьш. Лахьин цӀа яло еза, цӀа а ялийна уьш совцо яйта еза дац дона. Уьш тховш ю, кхана дона, ахча ара йоху, йогӀу и меттахь лаьтташ ю. Уьш цӀа а ялийна дона, цӀахь болчаьрца сам дона, хӀора ас совцо ле, оха совцо дац дона. Тек болх байта беза дац дона. Беш ахкийтина, поле ахкийтина, хьаьжкӀаш яйтина дона. Цхьамма дай дона, занятие виза нах дац дона. Уьш Москвахь балахь, уьш миччахь балахь, нохчийчун дона, цӀе вон йоккхуьйтуш волу стаг вай цӀа а валийна, вай ваьшна дола дан деза дац дона. Именно таких слабых людей, подверженных чужому влиянию и увлекающихся психотропными веществами, и вербует в свои ряды террористическая группировка «Исламское государство». И обманутые люди едут в Сирию, чтобы воевать против религии ислам, отметил Рамзан Кадыров. Уьш использовать бай кхидӀа, и бесплатно дона, инструмент. И наркоман дона, Сири йоьду, и наркоман кхечахьа йоьду цо дона. Хьовсаш дона. Моццал къизал тӀехь хӀуттуш, ойла еш волу, здраво мыслишь, мысль деш волу стаг дона, тахана ИГАЛе воьдуш аьлла, нах байъур ма вац дона. Муьлха шариӀат ду цара лелош дерг, бакъ аса дийна ваша стаг вагина са дона. Муьлха шариӀат ду дац дона. Мичахь яздина ду и, Къуръан чохь мегаш ду или, дона, хьадисехь деана ду и мегаш ду аьлла. Тахана вайн саррале Мухьаммад хьехам беш элира, дона, пайхамар, дона, хьавалавай, дона, Дела салам, вага ве аьлла элира и, юха хьака, дона, вага ма ве, ве элира аьлла, дона, иза Дела суд ю, дона, жуьжакъи, дона, ваго мегар дац аьлла. Нисса пайхамарна дуьхьал ду-кх цара деш дерг, Дела салам, дона. Пайхамар, дона, печать тӀе а тоьхна, дона, байракх а кхин, дона, цхьана а метта цкъа а хилла йоцуш, иза массо а меттехь бехъеш, сийсаз йойтуш, дона, лелаш бу-кх иза хир, дона. Бусалба дин безам боккхуш, бусалба дин, дона, дог йоккхуш нах бу и. Мича боьлхуш бу, хьенан подчинение боьлхуш бу, хӀун дан боьлхуш бу? Роликаш тӀехь вай тӀом бан доьлхуш ду, хӀун тӀом бан, дона? ТӀом ган ца гина вайн, тӀамо хьийзийна дац вай, хьовсаш, миллион сов беженец ваьлча Сирехь, дона. Миллионами нах беженец болу Сирехь. Мацал бала бохуш Ӏаш бу, я ам Ӏаш бу дас. Шайн къоман оьший и гӀазот, дона. Шайн ламаз, марха, маьждигаш, зераташ, хьуьжарш йолуш, дона. ХӀокху дуьнен тӀехь мел волуш болу нах дӀа а боьлхуш, цигахь дин Ӏамош. Хьийна йолу пачхьалкх, дона, бусалба дин хӀотта йохийна дац, дона. Цундела, дона, вай и нах, дона, и гал ца бахийта. Хьуьнчу яханаш, дӀаяханаш, уьш цара йийраш хӀума яц, ялораш хӀума яц, дона. Уьш йойур ю дац дона. Мелла а иза нахаций дона. Гал ца валийта. Гал ваьлларг, вош шу гал ваьлла. Иза тӀехь болх беш бу. Гал ца валийта сов болх беза вай дона. Ахьмад-Хьажи дона, лозунг хӀун яра дона. Цхьаъ елхийна кӀезиг нана елхийта. Цхьаъ дохийна кӀезиг дохадан цӀа дона. ХӀунда аьлча вай дона, вай и юкъа ван ваьлчи, уже иза дона, преступник уже и шайтӀа ду и дона, и террорист хуьлу цо дона, нах бу иза вен веза дац дона. И юкъа вахале хьалха вай и кхето веза дац. И нахе дийцийта деза вай, довзийта деза вай дона. Совещанеш дона. Нах хьабала бе министр, ахьа хьавало, хьо хьавало, кхо таг гӀовш ваьча дона. И чохь совещанеш. Ара болу, нахаций белхаш байта беза дона. Хьабала бел дона, хьабала бо юьртахь охьахур бу, министр царна лекци йоьш, вуда депутат царна лекци йоьш дона. Вукху ма еш дона. И царна еш би, цар шаьш еш шуна. Ара болу дона, куьпахь волчу. До, хьуьнчу боьдуш болчу, церан взаимодействие йолчу нахана, вукхун, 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 вукхун дона. Немаловажную роль в обеспечении безопасности играет ГИБДД и участковая служба. Именно они взаимодействуют с населением и владеют информацией о каждом жителе. Вообще, совца ца деза хьовсуш дац. Хьажа, хьажа, Ӏад Ӏаш хила ца веза дона. Батальонный ГАИ ара ялай дона. Мел чӀогӀа и вуьйш ву, и мел чӀогӀа и гергара ву, и мел чӀогӀа мух вара хьан вац. Некъа подозрительный машин ялахь дона. Цхьамма яийтина суна, хьажа, хьажа боху дона. Беркатехь лаьтташ машин, кӀарура Ӏаьржа дона, снимать яийтина суна дона. ХӀокху лоьраш ГАИ машинаш ю, хӀара дона, кӀарура Ӏаьржа дона, затемнённый прибора ю, хӀокхахь лелаш беллой бу, ша хӀара снимать еш ву, хӀара цхьанне дона, хӀо тӀе воху стаг вац хьуна. Цхьамма хьуна кехат ца хӀотта бахьа дона, иза накъост ю дона. Сурт дайна цӀа тӀехьа даьхна, кхечо видео яйтина дона. Бахкийта хьан хьовса. А ГАИ дона, работник дона, муха хила везаш ву дона. Массо а ма легдиллина хила везаш ву, массо а метте дац дона. Подозрительный цхьамма ца дита дезаш дац дона, проверка еш. Дац просто и проверка еш дона. Хьажа хьо шен ларлуш проверка еш дона. Ларлуш а проверка еш дона, и герзо вен ма вуьй дац дона. А вийча дона, уже иза, уже велла, и ден ца ло вайн хӀуъ дичи дона. Низам лардеш, система лардеш, юкъа а дош дона, вай болх беш, и чу ца ваийта. Участковый шен дона. Муьлхха, иза боху, муьлхха таг, подозрительный таг велахь. Вай дона, снимать еш ю-кх вай дона. Сахьтана ло, суткана ло, жильё дона. ШайтӀано тахана хӀокхахь суткана снимать йира, царна кхана хӀокхахь снимать йира, цо кхана хӀокхахь снимать йира, цо. Ле кхуьу и снимать дина дона, тахана хӀокху буьйса яхьур ю, хӀокхахь буьйса яхьур, хӀокхахь шен буьйса яхьур, дӀагӀур накъост шен боху вайн дац. Ни в коем случае дона, дӀадаккха деза хила, гостиница яц хила дона. Суткехь квартира снимать еш дона. ХӀунда еш ю сахьтана квартира снимать? Или суткана хӀун ду вал квартире? Дика хӀума ду вал, ле Дела реза воцу хӀума ду вал, ле дона, закон гал даккха вал, ле дона, ле цхьа хӀума ду вал, дац. Вай внутренняя ситуация дона, цхьаьнгге расшатать ца йита. Царна площадка ца дӀа ца яла. Плацдарм дӀа ца яла царна дона, вай хӀун дан деза? Вай болх бан беза, вай болх бан беза, вай. Массо а меттиг охватить вай йина хила еза дац дона. ТӀаккха вайна вперёд вай болх бечи, вайна ларъян атта хир дац дона. Вайн тӀом чекхбаьлла, вай тола а тоьлла, вай массо а, хӀан-хӀа. Болх ахь цхьа секунд хьо тӀаьхьа вуьсий, хьо тоьлла вац, хьо эш ву. Цундела дона, вай цхьа секунд тӀаьхьа ца вуьсуш дона, годами вперёд дӀадала дезаш ду вай безопасность ларъян дона. В Чечне всегда особое место занимал институт семьи, то есть за каждый проступок ребёнка отвечали представители рода. И поэтому до родителей нужно донести, что именно они должны воспитывать детей так, чтоб потом не пришлось краснеть за них. Израиле чу ма ца вуьту цхьа а? ХӀунда ца вуьту? Безопасность ларъян цара. Вай население Ӏамо еза вай безопасность, шайн безопасность ларъян. ТӀаккха и царна хаьа шайгахь, шаьш лардича, вай дахар атта хир дуй, вайн цкъа а кхин тӀом бер боций, вай халкъах зависит деш дуй, массо а ма халкъах зависит деш ма ду дона. Цо доьзал ца хиийча, кхетар кхин а варехь цо дона, къа ца хьегахь дона, доьзал, и доьзалх цо, цу и бахьана долуш, дуьнен чу доьзал ма ду преступник волуш. Уггаре хьалха кто несёт ответственность? Семья. Вай институт семьи ма ю, вай первый дона, приоритет дона, хира, вай обычаи, традиции дона. Шена и везахь, и шен доьзалхо цуьнан хьекъал, кхетам, гӀиллакх, гӀуллакх дона, цо Ӏамо деза цуьнан. ТӀаккха цуьнан и бер дахар ирсе хир ду. Цо и дӀакхуссина ду те? Кхана иза беран шена тӀе, ша велла дӀаваллалц балех дер ду и, цо и нахана балех воккхур ву дац. Вай хьал российский регионашкахь хьадаьккхичи, алхьамдулиллахӀ, вай сов Далла хастам беш хьал дика ду вай дона. Массо а агӀор дона, безопасность ду, экономический ду, политический ду, социальный ду, Делан къинхетам бу дона. И лардан дона, къахьега деза кхойда. И шух зависит деш ду. Рамзан Кадыров уверен, любое зло легче предотвратить, чем бороться с последствиями. Поэтому не последнюю роль здесь играет профилактика. Вопрос обеспечения безопасности Чечни мелочей быть не может. Это главная задача не только собравшихся, но и всего народа. А чтобы защититься от западных провокаций и сохранить стабильность в регионе, нужно работать всем вместе, сообща, подытожил глава республики. Ясмина Гацаева, Хаважи Мунаев, Дауд Куруев при поддержке пресс-службы главы республики. Новости. Воспитанники спортивного клуба «Эдельвейс» выступят на первенстве России по дзюдо, которое состоится в середине февраля в Казани. На тренировках бойцов побывал и глава Чечни, который поздравил тренера бойцов Амруди Дельгериева с новой должностью. Обо всем по порядку, Алхазур Керимов. Давай, 2 минуты борьбы, легкая. Спортивный клуб дзюдо «Эдельвейс» имени Турпал-Али Кадырова готовится к очередному первенству России. Работают в усиленном режиме, в день две тренировки. Благодаря таким стараниям воспитанников клуба за 5 лет существования «Эдельвейс» заявил о себе на весь мир. В 14-м году у нас ребята юношеские, шесть человек попали в сборную России. Ребята, если почаще уезжают, они бывают уже как бы и раскованнее, и свободнее. Чем больше выступают на больших аренах, тем они уже чувствуют себя увереннее. Вот это есть большой плюс, то, что мы имеем возможность выезжать. Спортивный клуб «Эдельвейс» смело можно назвать олимпийским резервом страны. С первых дней существования клубом руководит Амруди Эдельгериев. Он внес огромный вклад в развитие дзюдо республики. Его труд по достоинству оценили и в других регионах. В ходе отчетно-выборочной конференции его избрали на должность президента Федерации дзюдо Северо-Кавказского федерального округа. Кандидатуру Эдельгериева поддержали четыре региона из семи. Мне очень понравилось в программе Амруди Эдельгериева такой факт, где он говорит, независимо от того, что поступят деньги или не поступят от спонсоров и бюджета, я буду поддерживать Федерацию дзюдо Северо-Кавказского федерального округа. Это очень важный момент. Мы лишний раз убедились, что это наш кандидат, и мы будем за него голосовать. В том, что Амруди Эдельгериев справится с поставленной задачей, можно судить на примере первого профессионального клуба по дзюдо «Эдельвейс». Для спортсменов созданы все необходимые условия, начиная от экипировок, заканчивая спортивными залами со всеми удобствами. Воспитанники «Эдельвейса» проходили сборы в самых разных странах. Теперь же готовиться к турнирам дзюдоисты могут у себя дома, в недавно открывшемся спортивном комплексе «Высокогорье» Чеберлоя. А то, что Амрудина Эдельгериева избрали президентом Северо-Кавказского округа, это для нас является еще одним стимулом выступать лучше, увереннее. Это является то, что наш клуб, в принципе, признали лучшим. Большинство воспитанников клуба — перспективные юноши и юниоры. Руководство клуба убеждено, что подготовка достойного резерва — залог будущих побед на мировой арене. Своим опытом и знаниями теперь Амруди Эдельгериев готов делиться со спортсменами республик СКФО. Миссия сложная, но выполнимая, говорит он. Мелла кхин дуккха а ега дезар бен кхин тӀекхетам дац, Дала мукъалахь. Дзюдо хӀинццалц республикехь развивать ян гӀиртина, бахьанаш лелийна. ХӀинца Северный Кавказехь полностью массо а агӀор развивать дан къа ега деза. «Эдельвейс» почти 5 лет дуккха результат дина, дуккха къа ега. 1000 кӀант хьалкхе а вина, первый места шех, чемпионат России результат дина, Европе результат шина. ТӀаккха хӀинца бен начало яц, хӀинца вот-вот баккхий йолуш бу, Дала мукъалахь, кхидӀа ближайшие несколько лет основной результат дӀагайта дагахь ду, дика бераш кхин а аьлла хеташ хьуна, дика результат дина аьлла хеташ ду, Дала мукъалахь, вай республикера. Поздравить Амруди Эдельгериева с новой должностью и пожелать успехов чеченским дзюдоистам на первенстве России приехал и глава республики. Чемпионат России кхаччалц боху, вайн йоккха успех ю тӀаккха. Дала дӀабаханаш, тӀедала дезаш долуш, шу латадала дезаш долуш, хӀара массеран долуш, дагаш дала, дара, дара, хьалха дона, тӀаккха клуб лелош вара дона, хӀинца дона, хӀара дона. Президент Федерации СКФО дона, хӀоттийна дона, болх дона, беркате бала суна, Дала тӀаьхьа беркате войла, дона, оха вай махкахь дона. Дуккха дона, дзюдо тӀехь болх бина, тӀаккха кхечу регионашкахь вай ма-хаъара дона, хан йоккха лелош, важа лелош, тӀаккха спортсменашна дона, тӀаккха продвигаться бойтуш дона, тӀаккха Условияш мел чӀогӀа йича а дона, шен хан, шен вес дона, ахь дона, юкъахь дона, суьдхочо дона, нийса хилар ца хилча, бала ца боьду, ахь вай махкахь дона, пример хӀоттийна вай регион. Гайта а гайтина, иза айхьа ваха лаьаш воцуш, руководство дона, федерация дона, дзюдо дона, России, массара а хьо хила веза аьлла, хьо цига вахийтина, вай дог тешаш ду дона, СКФО дона, дика порядок хир ю, тӀаккха вай спортсменаш дона, кхин а хьо гӀо накъостал дийр ду аьлла, дог тешаш ду, тӀаккха уже дона, шуна хаийта лаьа ду дона, дика хаза кечйина дона, зал ю, уже проект дона, хьайна, в ближайшее время вай я дӀайолур ю, тӀаккха юха дона, вай мелла сиха яккха а яьккхина, хаза шайга условияш йолуш, тӀаккха массо а дона, тӀебаьхкина хьеший тӀелаца йиш йолуш дона, дуьнен чохь хила ма-хиллара евростандарт ю, вай шу дӀадаханчу тоьллагина зал йолуш, тоьлла хир ю шу и дона, тӀаккха вай Дала мукъ лахь кхин сов бераш привлекать деш, тӀаккха вай дона, вай бераш вайна тӀекхуьучу чкъор дона, баккхийчаьрга хьоьжуш хуьлу дона, тӀаккха аша бохург цара дан до хьалоцу, тӀаккха тӀекхуьучу чкъор дона, кхета а деш дона, гал новкъа ца хуьлуьйтуш, вай махкахь дона, барт боцчу хенахь, хӀун хилла вайн хаьа шу, тӀемаш хилла, нах дона бойуш, нах лечкъош, тӀаккха маца хилла нохчий, нохчий вен-вен дӀавоьдуш, цӀа маца хилла, и хилла йиш йоцуш ма ду и дона юкъахь. Цундела вай дона, Дала мукъ лахь, бертахь а долуш, дона, вайна далуччу долуш кепара дона спортсменашна вай накъостал деш, спортсменаша вай къоман накъостал деш, дикачу агӀор цӀе йоккхуьйтуш дона, дехар ду вай дона, Дала аьтту бойла, Дала могуш-маьрша долуш, иза аьтту болуш, гӀоза а дехийла дона, Дала дона, спортехь кхиамаш болуш, доьзалехь барт болуш дона, кхана дона, къематде дона, Дела реза волчу некъа тӀехь долуш дона, ирс ду, Дала аьтту бойла массеран. После этого глава Чечни пообщался с дзюдоистами и даже предоставил им возможность отработать приёмы. Судья, да, правильно, да. А в конце встречи памятное фото. И хотя на нём сложно будет разглядеть каждого из дзюдоистов, главное, что в кадр поместились все. Алхазур Керимов, Аза Исаева, Мурад Альбукаев, Дауд Куруев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости. И сегодня же глава республики побывал в РСК «Ахмат». Здесь тренируются сотни спортсменов, и они успешно пополняют копилку сборной Чечни. Рамзан Кадыров пообщался лично с каждым и отметил, что они лицо региона и должны достойно его представлять. Также он поделился личным опытом в этом виде спорта. Аза Исаева расскажет подробнее. Республиканский спортивный клуб «Ахмат» объединяет несколько сотен воспитанников и 10 филиалов по всей Чечне. Эти ребята становились призерами самых престижных общероссийских и международных соревнований. Сегодня тренировки проходят в Колизее, и, общаясь со спортсменами, глава региона отмечает, что когда-то эти условия оказались сказочными. Со бокс лелош волча догахь яра, зал яра цигахь дона. Зал хӀинца иштта жима зал яра, и чохь цхьа старый грушный шер дац дона. И цхьа жима чу яра, и сехьа цхьа ринг йоцуш чу яра. Цхьа а условие йоцуш дона. ХӀокху гӀалахь дона, цхьа а меттиг йоцуш дона. Цхьана чу веди буьйса йоккхуш, вукху хьан вуьгуш, вукху хьан вуьгуш, бокс заниматься деш. ХӀара тайпа зал хир ю аьлча дона. Кино чу гичий дона, хьала лай ма чӀогӀа бохуш, хьийвар ас дона. Вала била дона. Заниматься деш хьан условия шун вар ас дона. Зарядка бойла дона. ХӀинца дона. ХӀинца результат еза дона, результат еза дона. Сбор шен йиш ю, вай массо а дона, агӀо ю дона, аш ша дерриге дона. Данные шош ду, главное, данные шош ма ду шош дона. Зим къахьегчхьана ду, зим балам ша шен тӀехь болбечхьана. Тренер хӀума ца до шуна. Ахь грушно хӀума ца до. Тренажер хӀума ца до. Айхьа къа ца хьегахь. Ахь мел хӀу, ахь баьхчий дона, ахь тренер ву, ахь мел дукха ахь дийцарх. Айхьа хьалоцуш хьо вацахь дона, айхьа и нис ца до, ахь любой, ахь даже элементарно любой ахь тренажер ахь болх беш хилчи, айхьа хьайн хьажа, хьажа, айхьа хьо нис ца до, ахь тренер хӀара де бахарх дона, хьо нислуш вац. Ахь буй туа бахарх, тренер ву, ахь мел чӀогӀа буй туа бахарх. Ахь и буй хьо дӀабетташ вац, ша нислуш вац дона. Цундела хӀун ду, уггар хьалха коьртаций болх бан беза вай массара дона. Ахь мел чӀогӀа дукха хьо буйш беттарх дона, ахь хьо коьртаций болх беш вала дац дона, хьан цхьа а ма хуьлуш дац дона. Тахана аша дона, нохчийн къоман дика а цӀе йоккхуш дона, нохчийн къам довзар хьалаэлай дона, цхьа накъост бахьана долуш дона, бовза ма бовза дона. Мирехь а вовза, Европехь а вовза, массо а меттехь а вовза тӀаккха. ХӀунда къахьега деза дона, къахьоьгуш, всё равно къахьоьгуш деза. Коьртаций хьега деза, нис. ТӀаккха цунна результат хила дац дона. Хьекъалца болх ца бой, ахь хьуна цӀа толам хир бац дона. Глава региона уделяет особое внимание успехам ребят на спортивном поприще. Вот и сегодня Рамзан Кадыров поздравил с победой одного из самых юных воспитанников клуба Рашида Тухашева. Глава региона уже проявил себя как тренер, и сегодня ребята получили от него советы по ведению боя. В конце встречи воспитанники клуба поблагодарили Рамзана Кадырова за условия, созданные для занятия спортом. По их словам, такие возможности настраивают на самые громкие победы. Закончилась встреча общим фото на память. Аза Исаева, Дани Хавхаров при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости. Чуть позже глава региона провёл отдельную тренировку со спортсменами РСК «Ахмат». Рамзан Кадыров вышел на ринг против каждого из воспитанников клуба. Программа вечера была насыщена. В числе противников сегодня были как молодые, так и достаточно опытные мастера перчатки. Это Изнаур Мусаев, Висхан Мурзабеков, Нурсаид Музаев, Хусейн Асхабов и Арби Мадаев. В общей сложности глава Чечни выстоял 12 раундов. Активной получилась тренировка и у соратников Рамзана Кадырова. Завершился вечер общим фото на память. К другим темам переходим. Председатель парламента Чечни Дуках Абдурахманов встретился с жителями сёл Джалка и Дарбанхи. В ходе встречи говорили о необходимости противодействия экстремизму и терроризму. Спикер рассказал о попытках отдельных западных стран во главе с США дестабилизировать обстановку в стране. Информационная пропаганда направлена на вербовку в ряды экстремистских группировок нашей молодёжи. Есть случаи, когда молодые люди попадают под влияние лжеидеологов. Участники встречи, среди которых глава администрации Гудермесского района Заур Хизриев и министр культуры Хошбауди Дааев, обратились к собравшимся с призывом проявлять активную гражданскую позицию и оказывать максимальное содействие правоохранительным органам в борьбе со злом, которое несут в себе экстремизм, ваххабизм и наркомания. Тхо хӀинца арадовлар, тхоьна дуьйладелла лелар ярташкахула маьӀна хӀун ду? Мохк паргӀатбаьлла, дуьне тӀехь вай ларам бу, вай паччахь санна Путин уллехь, Россин президентана гуш, Рамзан санна кхин куьйгалхой вац, вай сий кхин хьаладала меттиг йоцуш дӀа а дахана, цо некъ къобал а бина, уллехь а хӀоьттина, хьалхара президентана, гӀазот къобалдойла, вай ара а девлла чекхдаьхнарг, вайн Россин Федерацин юкъахь пачхьалкх ю аьлла ду нохчий. Вай дай ду кхузахь. Бусалба дин хьадеанчу Сири, Шама олуш хилла-кх вай дайша цуьнах. Циге муха гӀур ду? Цхьа эзар ах шо, эзар кхочуш долу цигара вайн дин хьадеана, вай юха дин эцна цхьа эзар шо даьллачул тӀаьхьа юха муха доьлху? Вай ойла яйна зераш цара лелхойтуш хилча, нах багош хилча, охьа а бохкий, тӀе автоматаш етташ, бусалба пачхьалкх хуьлу, иштта охьа а бохкий, тӀе автоматаш етташ, нах бойу цара. Борьба с экстремизмом и наркоманией должна вестись не только властями. Об этом на совещании с главами сельских поселений, правоохранителями и богословами заявил руководитель администрации главы и правительства республики Магомед Даудов. По его словам, бороться с бандитами, которые убивают невинных людей и сеют вражду, необходимо всей нации. Слово Елизавете Чапхановой. Среди приглашённых на встречу главы сельских поселений, представители правоохранительных органов и духовенства. На повестке вопрос о противодействии экстремизму и терроризму. Обращаясь к собравшимся в зале, Магомед Даудов отмечает, борьбу с негативными проявлениями необходимо начать с собственной семьи. Вайн цхьа хӀума хаа ма деза. Иза Ӏедала, иза гӀаролехь лаьтташ волу стага, боху тӀехь беш волу, харца лелаш верг ду-кх цунах. Нах вай ма бу. Юртден нах ма бу уьш. Иза юрт имам нах ма бу уьш. И министр районера валахь, цунна гергара воцуш ма вац и, уггар хьалха сабехь. Вай тӀехь хӀоьттинарг, вай гергара вер-верг, вай чуьра дуьйна дахьа, кегий чкъор довла деш далахьара, вай хӀумаш хӀитто дацара. Вай паччахьо вайн тӀедиллинарг, вай вовший, ду-кх цунах цхьана балха юккъах а догӀуш, вай хьийзадар дац шуна цо тӀедиллинарг. Вай реально бохбар ду шуна тӀедиллинарг. Вай низамехь болуш, шаьш хӀун лела догӀуш, вон лелаш боцуш, маьждигехь болу нах, Ӏедал балхахь болу нах, и нах деша а битахьара аша, шайн бохба а битахьара аша. И шайн боху дуьхьал, паччахьо ма-аллара дуьхьал, шайн бахархошца, шайн эвланашкахь, шайн избирательшца ду-кх цунах, допустим, шайн тайпанца, шайн вирдца бахьара аша, тӀаккха результат хуьлу шуна. Каждый районехь актовый зал чу дуьхьал, белла вахьа ховшина царна лекцеш елар, вай болх дӀагӀур бац. Для эффективной борьбы с проявлениями экстремизма в республике действует специальная комиссия. Регион разделен на три сектора, где главы министерств и ведомств, районные власти и имамы объединены одной целью – уберечь молодежь от необдуманных поступков. Однако, несмотря на все усилия властей, в республике есть случаи, когда молодые люди уходят в Сирию и примыкают к бандподполью. Шуна шайна ма хаьа, любой чу шайн юьртаниг хьалаьцна, шу юьртахь уггаре последний хӀума. Школехь дуьйна, бераш жима йолчу хенахь дуьйна кхера а еш, делла хӀума юкъа хьуна иза йон. ТӀаьхьа бохуьйту, цхьа грамм эхь дац шуна. Да тӀаьхьа вохуьйту, ваша тӀаьхьа вохуьйту. Бале вала суна сан лулара, сан юрта, сан ураме охьахиъча. Со ийна тап аьлла хьийча, кхана Ӏуьйре и лаца баьхкина хилийла уьш, я и цхьана бале валале хилира цунна. Кхин хӀума ца хилча, цхьана бусалба стагана бале вала хиъна а ву аса. Цундела сема хила шаьш долу долчохь. Аса ма баххара, хӀора минот, хӀора секунд балхана тӀе ойла а яхара, боху бан дезаш ду. Аша бинчу кепара боху, каждый, ас дош до шуна, цхьа юрт йицлур яц шуна, цхьа юрт имам йицлур вац шуна, я цхьа участковый служба йицлур яц шуна. ХӀоро диниг, хӀоро ца диниг паччахьна хьалха охьадиллар ду шуна, цо вывод муха йийр ю, примерно вайна хаа. Цундела кхана Ӏуьйре вай юьхьӀаьржа ца хуьлучу кепара вай боху иза. Командир полка имени Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова Аслан Ирасханов отметил, что без взаимодействия представителей власти, духовенства, силовых структур и жителей республики окончательно побороть негативные проявления в обществе не удастся. Попустительство, а порой и наглое покрывательство со стороны родителей приводит к росту числа молодых людей, уходящих в бандподполье. Старшее поколение в ответе за действия своих детей. Поддержка террористов, в какой бы форме она ни проявлялась, недопустима и наказуема. Вайна хьан беза яа ма шу царна, царна просто так, царна карта ваша уьш Ӏаш ма бац, цхьана гӀо деш ду царна. Вай паччахьо ма-аллара, 250 тысяч стагана зарплата луш ду. И 250 тысяч стагах вайн накъостий хила, и царна цхьа хӀума хезча, я шайн цӀерачара, гергарчара бен, и ситуаци бен хаийча, хӀинца аша бинчу боху балхана кхин юха терго а еш, юьртдай хьан кхойкхуш, кхин кхойкхуш ду, информаци юй яц, соьга а хоттур долуш ду. Хьуна е цхьа ма министро, цхьа ма глава сан, сан ала хӀума дац пока ду. Но вай балхана цхьа жима ледар а ца долуш, тӀетаӀийча вай ситуаци чӀогӀа дика йош. Аша цхьа жимма поддержка йичхьана, оха кхин дӀа тхайн бан безаш бу, боху бийр бу иза тӀехь. Борьба с терроризмом — долг каждого мусульманина, говорит Адам Шахидов. Сегодня весь чеченский народ должен показать бандитам, что сеять раздор и проливать кровь невинных людей недопустимо. Вайга мехкан дай хила боху, мехкан бала болуш хила боху. ТӀаккха шен мохк ца безарг, шен махкаца бала боцург, тӀаккха хӀокху мехкан вахар ву ша аьлла, цуьнан ваха оьшуш дац хӀокху махкахь. Тахана паччахьо вайга омра деш ду, зулам дӀадаккха боху цо, шена белхи буьйр ца боху цо. Вайга зулам дӀадоккхуш дакъа лаца. Уггаре боьха долуш долу зулам ду тахана, тӀаккха ваххабизм. И уггаре боьха дерг хӀун ду хьуна аьлчи, бусалба нехан цӀий Ӏанош, бусалба нехан юкъаралла йохош, бусалба нехан барт бохош, Далла уггар ца деза хӀума ду-кх иза, питана даржош ун ду иза. И ун шех кхеттарг ахьа Делан эхарт дӀа ца вахийтахь, уьш кхетар болуш нах бац церан. Мало йина, ледарло йина, зулам сацош, дакъа ца лаьцна хила волуш волу стаг, иза Далла Ӏеса волуш ву шуна, иза Делан Элчанна Ӏеса волуш ву шуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, иза шен динна Ӏеса волуш ву шуна, иза шена, шен махканна ямарт хуьлуш стаг ву иза. Цундела вай декхар ду, Дала бохучунна тӀебоьгӀна, пайхамар бохучунна тӀебоьгӀна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу паччахьо вайга деш хила долуш долчу омранна чӀагӀдина, Делан дуьхьа долуш долчу ниятаца къахьегар. Тахана Ӏеламнаха боху, ваххабисташна дуьхьал къахьегар шариӀатехь, Далла гергахь ваджиб долуш долу хӀума ду иза. В завершении встречи собравшиеся отметили, что каждый житель республики, называющий себя патриотом, должен в своей семье, в родном селе, районе и городе вести свою борьбу с проявлениями терроризма и экстремизма. Елизавета Чепханова, Руслан Яхьяев. Новости. В МВД республики прошла встреча с региональной общественной организацией «Совет ветеранов и выпускников Волгоградской высшей следственной школы «Знатоки». На заседании присутствовали свыше 50 воспитанников школы, а также полковник юстиции Рамзан Симбагаев. После приветственных слов и выступлений медалью за отличие в службе наградили директора Совета ветеранов Юрия Чечерина. Мы сейчас хотим сказать большое спасибо родителям за подготовку, за направление таких курсантов в нашу академию. Будем делать всё для того, чтобы укреплять взаимодействие между Чеченской Республикой и нашей академией. Продолжаем выпуск. Детских садов становится всё больше, а очередей меньше. В Грозном заработало ещё одно дошкольное учреждение. Новый детский сад, расположенный в Заводском районе, рассчитан на семь групп и сможет принять 140 малышей, рассказывает Аслан Эльбукаев. Специально для праздничного открытия нового сада дети приготовили целую концертную программу. В ярких национальных костюмах они исполняют лезгинку. Гостям подарок пришёлся по вкусу, поддерживают малышей аплодисментами. ТӀаьхьарчу заманчохь гуттар сиха хилла еш ю хӀорш, хӀорш ечу хенахь паччахьо омра дара тхуна хьовса а хьовсий, анализ а яй, садикаш йоцчу-йоцчохь уьш хьала а йогӀа, тӀаккха оцу чохь дона массо а берашна вай условияш хилийтар, и бераш чудига хӀусамаш хилийтар, Путин указ ду иза. Вай паччахьан помощник по дошкольному образованию йолчу Заргана цхьа де дона бераш ма бита, чу бига мелла а сиха дона, чохь тӀехь долчу хӀуманна хьажа а хьаьжна, самойн терго а йина, оццул хаза хӀара йина хьаелла йолчу вай паччахьна баркалла ала лаьа уггар хьалха. ШолгӀа тхуна Ӏу хилла, тхуна хьалха а яьлла, цуьнан помощник, паччахьан помощник йолуш йолу улле яьллачу дона Зарган баркалла ала лаьа. Танцы исполнены, стихи прочитаны. Самое время перерезать красную ленту. Все спешат поскорее увидеть, какие условия создали для детей. Детский сад рассчитан на 140 малышей в семи группах по 20 ребят. Яркие игрушки в светлых игровых разнообразят досуг, а устав после развлечений, дети смогут отдохнуть в уютных спальнях. Шен сий хьадаьлла, шен дӀадижина, ма кӀедча дижа йиш ю. ЦӀена сирла хаза паргӀат чоь ю. ТӀаккха пожарный требованеш аьлча, сигнализаци ю, видеонаблюдение ю, пожарный выход ю, йовхош элон долчу хӀуманна. Массо а хӀума участина. Дела реза хуьлда аш мел хьехна, аш мел дечу хӀуманна. Кормить тут ребят обещают только самым вкусным и полезным. Удобная кухня и современное оборудование станет надёжным помощником искусным поварам. В просторном музыкальном зале Роксана Исраилова уже наигрывает мелодии, с которыми хочет познакомить малышей. Начало занятий с детьми она ждёт с нетерпением. На первом занятии я им буду показывать азы музыки, вокала, музыкальную грамоту, сольфеджио. Ну, то, что нужно для начала. Это первый детский сад в посёлке. Лариса Юнусова с внуками пришла посмотреть, в каких условиях её малыши будут проводить время. Красиво, очень удобно, со всеми удобствами. Нас, конечно, этот факт очень радует. Огромное спасибо, Дала тӀаьхье беркате йойла. С ребятами здесь будут заниматься воспитатели, психологи, логопеды и другие квалифицированные специалисты. За безопасность детей беспокоиться не стоит. Каждая групповая, расположенная на втором этаже, снабжена наружной пожарной лестницей. В здании установлена система видеонаблюдения и пожарной сигнализации, так что за своих малышей переживать не придётся. Аслан Эльбукаев, Елизавета Чепханова, Мурад Эльбукаев, Абубакар Абазов. Новости. Хеда Чираева страдает детским церебральным параличом, но, несмотря на тяжёлый недуг, юная девушка не унывает и стремится овладеть желанной профессией. В этом ей помогает региональный общественный фонд имени Ахмата-Хаджи Кадырова, который выделил средства на лечение в Уфимской клинике. Подробности у Фатимы Магомшариповой. В свои неполные 17 Хеда Чираева преодолела много трудностей. Девушка плохо ходит и говорит. Однако, несмотря на тяжёлый недуг, у неё, как и у своих сверстниц, есть мечта стать портнихой. Чтобы добиться своей цели, девушке, страдающей ДЦП, придётся буквально сражаться. У Хеды врождённая миопия высокой степени, проще говоря, слабое зрение. Её увозили в Пятигорск, Астрахань, Санкт-Петербург и в Москву. Хеда лечилась и у китайских врачей. Ростовехь хилла, Уфахь хилла, Пятигорскехь хилла, вай гӀалахь хилла. Кхачаза меттиг яц цунна. Един лелош. Дуьне мел ду. Очередной курс лечения должен был пройти в Уфе, однако средств на поездку в семье не было. Узнав о болезни Хеды, на помощь Чираевым пришёл региональный общественный фонд имени Ахмата-Хаджи Кадырова. Хьан йоӀ могуш яц, иза Уфа хӀиттор яц аьлла, заявлени яздина, тӀаккха хӀара ницкъ кхочу барамехь фондера ахча дина, Дала маршалла дойла цунна. В середине месяца Хеда вместе с матерью отправится в дорогу. Уфимские специалисты уже готовы принять пациентку из Чечни. Фатима Магомшарипова, Адам Чекуев, Эддани Хавхаров. Новости. В Республиканском совете ветеранов войны и труда состоялась встреча министра труда, занятости и социального развития с ветеранами. В преддверии празднования Дня Победы здесь говорили о реконструкции памятников воинам Великой Отечественной войны, благоустройстве улиц имени Героев Отечества и присвоении званий тружеников тыла. В знак благодарности ветераны преподнесли министру в подарок новые издания об истории чеченцев. Здесь также обсуждали вопрос подготовки к празднованию 9 мая. В этом году юбилейная дата будет отмечаться особенно, отметил Ахмадов. План мероприятий йина, и паччахьо доклад йийр ю, вай ма председатель оргкомитета, вай паччахьо тӀалаьцна цо шена хилла ша участие принимать еш долуш, шен накъостал бен ша хир вара тӀаккха. Цо председатель хилча, цхьа а ледара хир доцу, и цалца Дала мукъ лахь. ТӀаккха кхушара шуна материальный помощь выделять еш, материальный помощь шуна иштта оцу гӀуллакхана выделять еш ю, 4 миллиона 200 тысяч соглашение чекхъяьлла боху. Активисты общественно-патриотического движения «Ахмат» провели в Грозном флешмоб по профилактике дорожно-транспортных происшествий. Проезжая на полицейской машине по улицам города, они призывали жителей столицы быть бдительными на дорогах. С начала года на дорогах республики зарегистрировано свыше 300 ДТП, в которых погибло 120 человек, более 500 получили ранения различной степени тяжести. Будьте осторожны на дорогах. Помните, что вас ждут дома. Также активисты раздали пешеходам и водителям информационные буклеты. Инициатором акции выступил активист молодежного движения Саламов Муса, который в ноябре прошлого года получил грант на реализацию данного проекта. Сегодняшняя акция носит информационный характер. Цель проекта — ознакомить людей с оказанием первой медицинской помощи. Такая проблема сегодня в Чеченской Республике, в частности, в России, существует. Из-за незнания, как оказать первую медицинскую помощь при ДТП, бывают последствия, летальные исходы участников ДТП. Новости спорта. Мастер-класс мировых звезд боевого искусства. В Грозный приехали именитые спортсмены. На протяжении трех дней они будут тренировать чеченских бойцов. Гости покажут лучшие приемы и технику ведения боя. О первом тренировочном дне расскажет наш корреспондент. Четырехкратные триумфаторы мирового первенства братья Гильерме и Рафаэль Мендес, обладатель золотого чемпионата планеты Освальдо Майзиньо, Винни Могиляш, Николас Гуло. Именитые бойцы приехали в столицу Чечни для проведения семинара. Уже в зале клуба «Беркут» гости из Бразилии делятся впечатлениями о чеченском гостеприимстве. It's been a great experience because Это для нас очень хороший и опыт, и также больше всего нам нравится то, что здесь люди к нам так относятся, как будто мы себя чувствуем здесь как дома. И мы очень-очень благодарны за это Чечне и чеченцам. We just got here today and everyone's Завтра мы дадим два семинара в кимоно и без кимоно. И нам здесь очень нравится, и мы думаем, что нам еще больше понравится здесь. We are very excited for it. До начала семинара наши бойцы фотографируются с бразильскими мастерами. Мастер-класс от профессионалов разделили на несколько этапов. Ежедневно свою технику боя будут показывать разные спортсмены. Каждый чу шай-шай техник ю, каждый тактик ю в борьбе дац. ТӀаккха тхуна чӀогӀа пайда бу-кх цара гайчу пек церан, каждый церан приёма, берашна пайда эцо, тӀаккха даже суна боккха пайда бу-кх, хӀунда аьлча мировой уровне спортсменаш бу уьш, мел берш а хьабахкинарш, в мире номер один считаться деш. Лучшие приемы и технику боевого искусства демонстрирует Освальдо Майзиньо. Как правильно уходить от захвата в выгодную позицию. Боец говорит, что именно этот способ он использует в поединках. Техника кхин гойтуш, мощнейший техника ю иза. Это на бэкмаунт атака олу цунах, джиу-джитсу маттахь, на атака на спину юьйцу. И вайн нохчийн дукхахчарна ца хаьа, и уггар чӀогӀа оьшург ю джиу-джитсу летчарна. ХӀара валийна, тхо дукха ю, я хӀокху нехан семинаре кхача лууш, тхо дукха ю Бельгехь волуш дуьйна ца кхаьчна, цӀа валийна кхузахь йоккха поддержка хиларг джиу-джитсу чисто тхуна ешчарна. Впервые в истории в России кхаьчна бац, и нах кхуза барх бина нисдала уьш. АллахӀ реза хуьлда уьш барх бина, просто там, муха ду, гӀаддахан долуш дац, уьш кхуза кхачарна, тхан цига барх аьтту хиларна. Гости из Бразилии приехали в республику по приглашению руководства «Беркута». Основатель клуба и бойцовской лиги ACB Майрбек и президент клуба Бекхан Хасиевы участвуют в семинаре. После мастер-класса Освальдо Майзиньо поделился своими впечатлениями. It's my first time here in Chechnya. Впечатлен увиденным. Я говорю, что очень нравится уровень семинара, увидел здесь очень много людей. Я говорю, что надеется побыть ещё немного и вернуться в довольно скором времени опять. Уже завтра начнётся турнир по джиу-джитсу с участием бразильцев. Главным событием вечера станут два суперпоединка, где сойдутся одни из лучших спортсменов мира. Ахмед Джабраилов, Хамзат Аюбов и Султан Умаров. Новости. И в завершении выпуска. Спортклуб «Терек-2», находящийся на сборах в Кисловодске, провёл свой первый контрольный матч в этом году. На поле грозненцы встретились с ростовской «Чайкой». Эта команда выступает в третьем дивизионе. Счёт был не в пользу чеченской сборной — 2:0. Оба гола противник реализовал с пенальти. В Кисловодске ребята пробудут до 13 февраля. За это время команда успеет подготовиться к чемпионату России. Конечно, мы выходим не проигрывать, а всегда хотим играть на результат, но сейчас это не главное. Главное — заложить тот фундамент игры и плюс те взаимопонимания, которые у нас были в звеньях, их надо наладить. Так что нормальный рабочий момент. На этом у меня всё. Спасибо, что были с нами. Оставайтесь с Грозным.